dir mersi lakoral, alelouya. E ki zot kontign sante, zot kontign amenn nou dan sa dimansion pou rankontre Kris. Amen. Alors, ce matin, peuple de Dieu, mo salie zot tou dan nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Alors, ce matin, avan ki nou pou antann laparol de Dieu, nou pou antann enn temwagnaz de la part de notre sœur Marlène. Amen. Enn ser ki omilie de nou, mo pa pou rakont seki bizin pou rakonte. Se laser ki pou vini rakont enn tipe seki Bondie finn fer pou li. Amen. Demann plas, nou dir ser Marlène kapav aprose, gloire à Dieu. Ankouraz laser par laplodisman. Voilà. Amen. Voilà, mo ser. Rakont enn tipe. Bonjour tout le monde. Bonjour. Letan mo ti malad, li grav. Me letan mo swiv, apre misie Clyde ti priye avek mwa. Apre, letan mo ti al lopital, mo rezilta, dokter dir mwa mo pena okenn maladi, sa maladi ki mo ti pe koz la, mo ti bizin opere dan enn semenn. Me la, mo pa ti bizin opere. Apre enn mwa la, dokter dir mo pa bizin opere. Mo korek. Amen. Amen. Avan ki nou ser ale, mwa, mo ti anvi kouma dir, zot kone, li pa enn kestion zis inn malad. Amen. Se pa enn kestion latet fer mal. Ser la enn tipe ezite pou dir. Mo anvi koumsi dire ki li vinn de so labous. Ki dokter ti diagnostike? Kanser kol literis. Ti diagnostik enn? Kanser kol literis. Enn kanser de kol literis. Savedir ki nou Bondie, li geri. Amen. Nou Bondie, li enn Die ki ankor geri kanser. Amen. Nou gran ser isi finn donn nou temwagnaz ki Die geri so kanser sin, me mintnan Die geri bann kanser de kol literis. Amen. Nou aklam ankor le Seigneur. Alelouya, mersi, misie. Alelouya. Mo pa konn zot, dan ki leta zot ete. Si nek mwa pa aklam Bondie, mo pa reste asize la, mwa. Nou aklam le Seigneur Tout-Puissant. Nou aklam li parski li ankor geri. Li ankor fer bann mirak. Le Dieu de gloire est encore avec nous. Li pa finn kit nou. La gloire de sa dernier temps, li pou pli glorieuse que la première. Au nom de Jésus. Alléluia. Merci Seigneur. Amen. Voilà, peuple de Dieu. Après ce témoignage, nou ena osi pou antann la parole de Dieu. Amen. Parski Die dir, il envoya sa parole, et sa parole les guérit. E nou finn temwin, e la ankor, nou krwar ki le Seigneur pou fer bann grann soz. Nou apel nou gran frer Timothée, diacre au milieu de nous, diacre de Malartic. Nou apel li e nou aklam le Seigneur. Amen, alelouya. Bonjour. Zot serye la? Amen. Ale, bann la, nou pou get la, ki laparol Bondie ena pou ankouraz nou se matin. Alelouya. Ale, mo poz zot enn kestion isi. Pou ki rezon Bondie inn kre let imin? Pou so laglwar, ok. Ki lot rezon zot kone ankor? Kifer Bondie, li ti kapav kre ninport kisannla, li kre nou bann et imin. Kifer Bondie inn kre nou? Pou ki rezon? Apre. Ok. Tousala se bann bon rezon. Me bann la nou gete dan Zenez. Ki rezon prinsipal kifer Bondie inn kre nou? E par laswit, apre nou pou evolie, nou pou al inpe dan Nouvo Testaman, nou pou gete inpe ki bann zafer ki nou kapav fer ki donn Bondie akse dan enn problem ki nou ena. Ouswa ki bann zafer ki nou kapav fer pou anpes Bondie gagn akse dan bann problem ki nou ena zot. Me avan tou soz, nou pou gete kifer larezon prinsipal Bondie li finn kre Timote, li finn kre nou frer Sylvain, li finn kre nou ser Louis, et cetera. Kifer li kre let imin. Ok? Savedir nou dan Zenez, le sapit premie, le verse 27. e 28, sa toultan nou li ek sa, nou konn sa par ker. Li dir nou kouma, apartir du verset 27, Dieu créa l'homme à son image. Il le créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Apre, li pou dir, Dieu les bénit et Dieu dir bannla, soyez féconds, multipliez, remplis la terre partout et domine la terre. Domine tou bann kreatir ki lor la, domine later la konpletman, anfet. Sa ki Bondie pe dir isi. Savedir, Labib li les nou konpran ki rezon prinsipal ki fer Bondie vinn kre let imin. Deziem la, li kre, deza, li pou dir dan Zenez mem, créons l'homme à notre image, à notre ressemblance. Li pe koz sa dan enn ti komite restrin, ti ena li, ti ena laparol ki Zezi alepok, pa ti ankor vinn Zezi Kris, apre ti ena so Lespri, enn komite zis trwa dimoun, trwa et. Zot ini, zot enn, me zot trwa. Ok, zot de trwa personn. Parey kouma le frer Sylvain avek nou ser Randy, zot marye, zot paret de antite, sakenn pou li, me zot ini devan Bondie, zot enn sel dimoun. Donk la, direkteman la, li pou kre, direkteman la, kre, anou kre enn kreatir, li pou a nou limaz e li pou a nou resanblans. Korek? Savedir, premie rezon ki fer Bondie vinn kre let imin, parski Bondie, alepok, li ti pe bizin enn et ki resanble kouma li, parski bann anz pa ti kouma Bondie, zot. Dieu pa'nn kre let imin pou, Dieu pa'nn kre nou, premie rezon pou nou servi li, sa vinn apre sa. Dieu pa'nn kre let imin pou ki premie rezon nou ador li, nou elev li. Sa inportan, me pa rezon prinsipal ki fer Bondie vinn kre let imin. Dieu li kre let imin, pa bliye alepok, lediab ti'nn site, ti'nn bizin tir lediab avek enn parti anz ki li ti'nn tir zot or de son rwayom seles. Dieu li retrouv li dan enn moman kot li pe bizin enn kamarad ver ki li tourne, parski li pe koz ek bann anz, bannla pa pe resi konpran ki li pe dir, kifer bann anz pena santiman, lemosion, tou seki nou ete ofet, bann anz zot pa koumsa. Zot enn bann kreatir kare, swa zot wi, swa zot non. Zot pena pou al deside, e, mo gagn ti sagrin pou, non, zot pena sa letan, zot pa'nn konsevwar pou et kouma nou ete koumsa la. Dieu li kre let imin, li kre nou bannla parski premie rezon, li anvi ki nou et so kamarad. Premie zafer, li retrouv li alepok, li pena personn ver ki tourne, parski la li dir, li fini beni lom, li dir, zom fer seki anvi lor later. Apre, dan sapit 3, le verse 8, li pou dir, toule aswar lapremidi, Bondie li vinn a la rankont sa kreatir ki li'nn kre la, ki li pou fer ek li la, li pa dir kreatir la loue li. Li pa dir kreatir la servi li. Ki li fer pou zot kapav dialoge, konverse, ena enn konversasion. Nou rezon ki fer nou la, bannla, larelizion la, kan nou krwar ki nou existe, koumadir mem, gramatin, tanto, matin, midi, swar, nou bizin servi Bondie, ki nou pe viv, ki nou pe mor bien, pe inport, nou bizin servi Bondie, tir tou nou trip deor, nou bizin fer tousala, la ete premie rezon prinsipal. Tousala li bon, le service de Dieu li bon. E met laparol de Dieu an pratik, li extra bon. Premie rezon ki fer nou la, bannla, se pou et ami avek Dieu. Si nou fail lor et ami avek Dieu, bannla, e nou fail dan tou. Mem nou kapav enn paster, pe inport ki nou ete, nou pe poz lame, lipie ou zenou lor dimoun, dimoun la geri. Me nou pa pou avanse dan nou prop lavi pou nou. Nou kapav fer ipokrit devan dimoun, nou montre nou lonksion, me dan nou, nou pe ronze, nou pe mor. Kifer? Pena sa relasion la avek Bondie. Dieu li kre let imin, premie zafer. Parski li ti bizin kikenn ek ki li pou koze. Amen. Li pa pe gagn bann anz alepok. Li pa pe gagn bann anz pou li koze, pou li rakonte, pou li koz so bann plan, pou li rakonte, konverse, ena enn esanz. Li pa pe resi gagn sa dan bann anz. Li pa resi gagn sa dan personn. Lerla li kre ou, li kre mwa ki la, pou ki nou, nou kapav ena enn konversasion avek Bondie. Amen. Premie rezon, avan tou zafer ki existe pou dir mwa lor later, ki nou bizin fer pou Bondie, avan tou sakrifis ki nou bizin fer, Dieu li kre nou pou ki nou et so kamarad. Sa premie rezon. Amen. Lerla le servis vinn apre. Lerla swiv Dieu vinn apre. Lerla tou seki nou trouve dan Labib, li vinn apre sa. Premie rezon, nou bizin poz nou kestion, eski nou ena enn relasion amikal ek nou Bondie? Premie zafer sa. Eski nou ena enn konversasion, nou ena enn relasion amikal ek nou Bondie? Eski nou kapav koz de tou avek nou Bondie? Parski, zot kone si arive, si nou pa pran konsians, si nou pa pran konsians ki Bondie inn apel nou pou ete, lediab pou kontign piez nou mem. Nou pou resanble enn dimoun ki ena 15 000 roupi dan nou pos, nou pe mor lefin, nou pe plengne Bondie, ouver lesiel, fer enn tipin rant dan mo labous. 15 000 roupi dan nou pos. Tan ki mo pa pran konsians ki mo ena 15 000 roupi dan mo pos, mo pou mor koumsi enn mandian. Mo mem nivo ki enn mandian. Pourtan 15 000 roupi dan mo pos. Zot konpran zot? Tan ki nou pa pran konsians ki Bondie apel nou a et, tan ki nou pa pran konsians ki nou vre rol dan lavi, Nou kapav deklar nou bien, nou kapav vre, nou pou gagn, nou pou kontign trouv bann mirak dan nou lavi, nou pou kontign avanse tou, wi, me pou mank enn zafer ki pou reste vid dan let imin. Ki fer, laplas ki vid la, zis sa prezans, sa kominion avek Bondie la ki ranpli sa. Sa lamitie avek Bondie la ki ranpli sa. Me la, sorry, mo pran enn tipe devan zot. E nou zwenn Labib touzour dan Mark le sapit 10, apartir le verse 46. Nou pou get enn zom ki ti konn so valer li. Ok? Apre nou pou get ki Zezi pou fer pou li. Nou gagn Mark le sapit 10. La nou pou gete enn zom ki konn so valer. Malgre tou e kontre tou, sa zom la inn konn so valer. Nou pou gete pena bann sirkonstans ki pou anpes li, ki pou anpes li rod al ver so delivrans, so gerizon. Me nou pou kone, nou pou gete kouma li kapav sirmont tou sa la. Parski pa bliye bann la, si nou pa kone ki nou ete, lediab li pou anpes nou kouma nanye ditou. Zis enn dimoun ki kone ki li ete, ki pou kapav reziste a bann piez, a bann, kouma nou kapav dir sa, bann mansonz ki lediab pou met devan li. Amen. Mark le sapit 10, le verse 40, li pou dir, le verse 46, sorry, 46. Ils arrivèrent à Jéricho. Et alors Jésus en sortit avec ses disciples et une assez grande foule. Le fils de Timée, Bartimée, mendiant aveugle, mendiant aveugle, était assis au bord du chemin. Il entendit que c'était Jésus de Nazareth, et il se mit à crier : « Fils de David, Jésus, aie pitié de moi. » Plusieurs le reprenaient pour le faire taire, mais il criait beaucoup plus fort : « Fils de David, aie pitié de moi. » Jésus s'arrêta et dit : « Appelle-le. » Ils appelèrent l'aveugle en lui disant : « Prends courage, lève-toi, il t'appelle. » L'aveugle jeta son manteau. Mo redir, l'aveugle jeta son manteau et, se levant d'un bond, il vint vers Jésus. Jésus, prenant la parole, lui dit : « Que veux-tu que je te fasse ? » « Rabbouni, lui répondit l'aveugle, que je recouvre la vue. » Et Jésus lui dit : « Va, ta foi t'a sauvé. » Aussitôt, il recouvra la vue et suivit Jésus dans le chemin. La, nou pou get enn zom ki konn so valer. Ok? Bartime. Bartime fer fas, Bartime ena de problem. Zezi pou demann li, ki to le mo fer pou twa pou solisionn enn problem ladan? Sa souvan bann la, souvan nou tann kan bann serviter prese. Kan nou pe priye, kone ki zafer exakteman nou pe met devan Bondie. Labib dir Bartime, mandian aveg. Bartime ti ena de gro problem. Bartime ti enn mizerab, apre Bartime ti malad. Me pourtan, apre Zezi pou demann li, ki to le mo fer pou twa? Parski swa li pou swazir, eski li anvi sorti dan lamizer, swa eski li anvi geri de so avegleman ki li ete. Samem ki inportan, bann la, ki kan nou pe priye, kone ki size nou met devan Bondie e reste lor sa size ki nou pe mete la. Souvan, ler nou pe priye, nou tro demann boukou zafer anmemtan, samem nou pa gagn solision. Bartime, mandian aveg, li pou bizin fer enn swa inportan pou so lavi. Swa li sorti dan sa lespri mandianism, dan sa lespri lapovrete la, swa li geri de sa maladi ki pe ronz li la. Ok, zot? E nou pou trouve apre, Bartime, kouma toulezour bann abitie fer, bann la ki lor bor simin pou li fer mandian, li gagn inpe roupi. Bartime inn al tande Zezi ki pe pase, zot. Bartime inn al tande de lwin ki Zezi pe pas dan la, Zezi pe sorti de sa lavil la. Li dir kouma la, Fils de David. Kifer li kriye Fils de David? Bartime ti ena enn revelasion ki Zezi ete. Bartime ti ena enn revelasion ki, kouma nou kapav dir sa, ki background, kot Zezi sorti, ki ran Zezi ete. Se sa ki fer ladiferans ant Bartime ek tou sa mandian ki ti pe trene lor bor simin, ni enn pa'nn geri la. Bartime, li ti kone. Lakonesans inportan. Samem bann la, kouma mo ti pe dir depi le komansman, il fo ki nou kone pou ki rezon nou la, il fo ki nou kone ki nou ete. Parski tou nou lavi, li pou zwe lor sa bann pwin la. Amen. Bartime, ler li kriye, li dir, Fils de David. Savedir li pe fer kone ki mo kone Zezi, dan ki ran to sorti, mo kone dan ki kalib to ete. Aie pitié de moi. E ler Bartime dir sa bann la, ler Bartime pe kriye, get enn zafer ki nou trouve dan le verse 48. Sa souvan nou trouv sa, hein, mem seki nou fek lir. Ler Bartime kriye, kouma la pe kriye pou Zezi sekour li, bann dimoun ki otour Bartime, E bann dimoun ki ti pe akonpagn Zezi la, lamem, ki anpes Bartime kriye, pe dir li, "Res trankil." Bann dimoun ki akote Bartime pe fer mandian zot osi, dir Bartime, "Res trankil, legran Segner pe pase, pa bizin deranz li." Pa zis sa, lafoul, parmi bann dimoun ki ti dan lafoul avek Zezi, zot pe anpes Bartime kriye. Nou bizin vey sa bann la. Ena bann serten lapriyer ki nou fer, kot nou bizin met akote, mem gete si mo ena enn lamitie avek mo frer David, me mo ena enn lapriyer ki inportan pou mo lavi pou mo fer. Si mo pa pre pou kelke tan sakrifie mo lamitie avek lefrer David, ena enn gerizon ki zame mo pou gagne. Si Bartime li res trankil la, si Bartime ekout so bann kamarad ki toulezour fer mandian avek li, manze, bwar avek li lor bor semin, si Bartime ekout bann sipoze disip ki ti pe mars avek Zezi Kris, ki pe dir li res trankil la, si li ti ekout dimoun koze, Bartime pa ti pou delivre. Amen. Ou konpran? Sa inportan. Ena bann kont, ena bann solision ki nou pe atann dan nou lavi. Nou bizin pre pou sakrifie bann lamitie tou. Nou bizin pre, mem pou enn kourt instan. Die pa dir nou kouma anvoy tou dimoun promne, met dan kwin, swiv li kanmem. Non, Die, okontrer, Die kontan enn mantalite kouma, parski si nou met tou dimoun, nou pa ker, nou pa kas latet tou dimoun, nou get zis nou dan legliz isi tousel, apel sa enn sek, Labib dir sek enn pese devan Bondie. Savedir dan lavi nou bizin bien ek tou dimoun. Me ariv enn moman done, ena bann lapriyer ki nou pe fer, bann lexosman ki nou pe fer. Si nou pa pre pou sakrifie bann relasion, petet ant ou ser, petet ant ou frer, petet ant mo dir, ant mo frer David la, enn kamarad, petet ant ou paran mem, ena bann lapriyer ki ou pe fer, ki ou pe fer. Labib exiz ou pou sakrifie bann lamitie. Lerla ou gagn lasolision. Alor, Bartime dan problem, li dan kwin, li pe tale, toulezour li pe gagn, pov malere, pe gagn 100 roupi, 200 roupi dan lame. Zezi pe pase, li pe kriye, "Zezi, sov li." Bann la pe tir laraz, li pe dir, "Res trankil," ti kapav bat li tou dan kwin. "Res trankil, legran Segner pe pase, res trankil." Be, misie Bartime ti konn so valer, li, souvan kot mwa avek zot ki la, ki fer nou fel? Kouma dimoun kriye, "Res trankil." Kouma sirkonstans kriye, "Res trankil," nou res trankil, vre. Nou kapitile, kouma nou res trankil. Zezi ale mem li, me Bartime ki ti pou devini, zame li pou tann koz dan lavi. Zame, parski li pa ti pou geri. Bartime ti konn so valer. Bartime ti konn so problem. Bartime ti kone ki fardo toulezour li pe bizin fie lor dimoun pou kapav begn li. Li pe bizin fie lor dimoun pou kapav pran li depi so lakaz, parski Labib montre nou ki li ti ena bann paran, Time, etsetera. Apre, verse, sapit ki swiv, li montre nou, an. E Bartime konn so soufrans, zot. Bartime, li kone sa maladi la ki pe amenn li, sa et mandian lor bor semin la. Bartime pa ti satisfe ek sa lavi la, li. Bartime pa ti satisfe ek sa lavi, kouma tou dimoun vinn get li, "E, ta enn pov malere, li aveg, li oz, nou donn li enn ti roupi." Bartime pa ti satisfe ek sa lavi la, li. Bartime ti ena enn opinion de limem ki pli ot ki sa leta ki li ti ete la. Parski li ne aveg. Korek zot? La, enn kou la, li tann Zezi pe vini, tou dimoun inn desid pou res dan lamizer, lapovrete. Li, li desid pou sorti dilo, pou reisi dan lavi. Kouma li kriye, "Jésus, fils de David, gagn pitie de moi." Dimoun pe rod touf li, pe rod dir li res trankil. Pou ki fer? Pou li res dan problem. Me si Bartime ti kouma mwa avek ou ki la, ti res trankil, kouma problem vini, swa kouma dimoun lev kont nou, nou res trankil. Si Bartime ti koumsa, Bartime zame ti pou geri. Me konpran zot? Pa bliye, ena bann lapriyer ki nou fer, si nou pa pre pou sakrifie enn bann lamitie, pa pre pou sakrifie enn bann mantalite, nou pa pou trouv lexosman la. Li demann boukou sakrifis. Pa fini la mem la. Ler bann la dir li res trankil, Bartime, kouma dir, zot ena pe ti bouton la pou dir li koz pli for. Bartime pli gagn kriz ankor. "Fils de David, gagn pitie de moi." Zezi tande enn kou la. La pena disip pou dir res trankil, pena dimoun pou dir res trankil la. Zezi tande. E enn zafer inportan dan seki nou pe gete la. Zezi tande. Labib dir Zezi li arete dan lamars ki li pe fer, me Zezi pa vinn ver Bartime li. Zezi exiz ki Bartime kot ki ete laba la. Zezi debout kot ki ete la mem. Bartime, fer zefor, vinn ver mwa. Zezi, gete, Zezi ti dan lamars, li pe sorti de lavil, li pe ale. Bartime kriye. Bartime ki bizin Zezi. Bartime ki bizin fer zefor, vinn devan Zezi. Souvan, malerezman, kot nou retrouv nou, nou? Nou retrouv nou vinn tonbe e nou anvi reste dan nou tonbe, nou anvi ki Zezi vini, vinn lev nou, vinn begn nou, vinn tir nou dan nou bann problem. Non. Zezi dir kouma la, apel li, fer li vini. Ok, hein? Lerla, ale korek. Sa lamem dimoun ki ti pe dir Bartime, res trankil, tais-toi, pa bizin koze la. Sa enn kou la, ler Zezi dir kouma apel Bartime, zot fini vinn de leker, sanse enn kou la, pran kouraz, Bartime, ale, Zezi pe apel twa. Bon, bann la, se le danze kan ou tro ekout dimoun, enn mari gro danze, a. Mo rapel enn temwagnaz ki mwa mo fer fas a Lil Moris. Ti ena enn ser dan legliz kot nou ti ete, li ti ena enn move mantalite, li ti ena enn gro karakter ki vremem bles so prosin, on va dir. Li vini, li koz brit, apre la, twa ki to fer avek to blesir, to leker, twa, li koz brit, li ale, me li fer dimal. Enn kou la, li ena gagn enn alterkasion, enn problem avek enn ser ki mo kamarad. E ser mo, sa ser la, li gagn leker fer mal, li vinn rakont sa ek mwa. Ala misie Timote, pli gro laraz li, mo koumans devlop laenn kont sa dimoun ki'nn fer mo bon kamarad ditor la. Korek la? Sa mem ser ki ti pe soufer, ki pe plegne la. Pas enn semenn, li fini bien, li fini pardonn lot ser la, mo leker inn geri, Timote pouri ti ankor dan leker. Mo fel mo deziem ane liniversite akoz sa. Akoz kifer? Parski mo'nn lev, malgre ser la, dan so lespri, kan li paret pe koz brit li, me li pe rod amenn enn konpreansion, enn lalimier, so fason koze ki petet inn al koumsa, me mwa dan mo pouri ki mo ete, sa bles mwa. Li pe koz laverite li, dan mo pouritir ki mo ete, kouma li dir laverite, sa fer mwa ditor. Enn kou la, mwa, mo rant dan rol kamarad, mo pe ay sennla la, kamarad, li, antretan, li al devan Lesegner, li al repanti, pou lavi inn beni ziska zordi, li pou lavi inn beni, li marye, et cetera, li pe beni kot li ete. Timote, leker pouri, mo fel mo deziem ane liniversite lor rebor akoz sa. Pourtan, mo pa enn zanfan ki fel, mwa. Mo bien, zame dan mo lavi, mo, toultan, Die inn permet ki mo paran priye, toultan mo fonse kot mo ete, mo parmi bann premie dan partou kot mo ete. Mo fel mo deziem ane liniversite ki fer pouritir inn instal dan mo leker. Vwala le danze kan nou ekout dimoun, zot. Vwala le danze kan ler nou zorey pare pou tann tou kalite nouvel, tou kalite move nouvel, tou kalite koze. Sa ki le danze. Ou tann li, ou finn les zorey vinn poubel, ou tande, sa rant dan ou. Lot dimoun la, li kapav repanti devan Lesegner, Bondie epargne li, ti ena pey sa pri la. Zorey poubel peye. Ou konpran? Bartime ti konn sa li. Bartime ti konn linportans, parski li pas so lavi zorey poubel ek tou dimoun, li ankor dan problem. Lamem kou la, Zezi pase, li pe vinn dir li zorey poubel ankor. Bartime araze, li dir, "Fils de David, aie pitié de moi." Zezi apel li, verse 50, enn verse mari inportan pou nou. Laveg Bartime limem, li zet sa manto ki ti lor li la. Manto, sa vedir li reprezant lonksion. Li reprezant enn lonksion. Get sa, si ena lonksion de Die bann la, ena enn lonksion dimal osi. Pou Bartime, sa manto la, li reprezant sa lonksion lamizer, lapovrete, lonksion maladi ki ti pez lor li la. Sa aksion ki Bartime li zet so manto la, enn mari gro aksion. Zot kone kifer? Enn aveg, enn mandian. Si dizon, kan lane mo'nn pase, li avek enn molton lor li, mo pase dan 3 an ankor, sa molton la ankor ek li. Enn mandian zame li zet so molton. Se enn zafer ki pli ser ki ena sa. Parski sa molton la, se so lakaz sa. Bartime fer enn gran aksion isi. Bartime li leve, li zet so manto, li balans li dan bwa, zame ankor pa vinn met sa lonksion lamizer la, sa lonksion, kouma nou trouve, kouma nou fek lir o koumansman nou lir, ti ena de gro problem lor li. Ti ena lamizer, lapovrete, apre ti ena lamaladi. Bartime leve, Bartime limem ki zet so manto. Pa Zezi ki vinn zet, vinn tir manto lor Bartime. Pa Zezi ki begn nou, pa Zezi ki pou sanz linz lor nou bann la. Se nou ki bizin fer sa. Amen. Bartime ti kone li, Bartime fini kone, si mo enn zorey poubel, mo pou kwinse la. Bartime fini kone, si mo kontign sarye sa manto, sa molton lapovrete, lamizer ki mo paran finn met lor mwa la, si mo kontign sarye sa, mo pa pou gagn mo delivrans ki mo pe rode la. Bartime fer enn mari gro aksion. Pli souvan, nou kapav retrouv nou, zot kone, dan bann fami, sirtou dan bann fami ki nou sorti, nou bizin vey sa bien. Dan bann fami ki nou sorti, ena enn lonksion ki swiv lafami la. Kouma bizin, bann la pa bliye lonksion, li pa forseman ve dir enn lonksion ki nou koze, lonksion de Die la. Si ena enn lonksion de Die, zot dakor ki bizin enn lonksion diab osi. Dan nou fami kot nou sorti, ena enn bann manto ki bann la met lor nou. Enn lonksion ki lapovrete, petet lamizer, fwaye kraze, pa resi beni, ena enn bann manto ki sort depi dan nou fami. Sa manto ki lor Bartime la, so paran ki donn li sa manto ki pou li vinn dan kwin semin, pou vinn mandie so lavi la. So reprezantasion spiritiel, se sa mem, ena enn bann manto ki depi nou gran fami bann la fer, enn bann pratik ki nou fer. Se enn kou la mem ki andire nou, nou konverti zordi, si nou pa renons a sa, si nou pa pran konsians ki, e dan mo fami, ena enn problem, tou fwaye kraze, me o non de Zezi, mo briz sa, si nou pa pran konsians sa, pa kraz nou fwaye. Amen. Jésus, je suis béni, pa mars koumsa. Pa mars koumsa, sinon kifer, Sinon, kouma nou konn Zezi, kouma nou batize, nou ti bizin fini, oh, nou vinn bann anz, nou anvole, nou pe pa tous later, zot. Me ki fer bien souvan, mem batem, poz lame, kouma mo dir, poz lipie, donn kout pie tou si bizin, nou res dan mem problem ki nou ete. Sa manto ki granparan ti ena la, li ankor lor nou lavi. Bartime ti kone li. Bartime ti kone manto ki lor mwa la, li reprezant lamizer, parski sa ki fer li vinn mandian, e li reprezant lamaladi mofinn ki pe pez lor li. Bartime leve, li zet sa manto la. Nou osi tou bann la. Bien, ena bann lexosman dan nou lavi. Ena enn nivo benediksion ki mo kone nou tou pe atann dan nou lavi ki la. Ki li kapav avek nou zanfan, ki li kapav finansierman, ki li kapav dan travay, dan lekol. Ena enn nivo benediksion eleve ki nou pe atann dan nou lavi. Si nou pa zet sa manto ki granparan met lor nou la, kwinse sa, pa rant la. Mo kapav vinn la, pardon. Mo kapav vinn la, mo priye pou ou geri, ou delivre, demon manifeste. Tousala devan Bondie, li pa ve dir gran soz devan Bondie sa. Die, premie zafer, pa bliye zot, tousala li vinn apre sa. Premie zafer, Die li kre nou pou ki nou kapav enn kamarad avek li. Amen. Me Bartime, Bartime li konport li kouma enn kamarad avek Bondie. Li ti kone, mem dan li pe tale dan kot semin la. Parski li dir, Jésus, fils de David. Fils de David, sa ve dir, montre nou ki ena enn resers ki Bartime fer. Bartime pa nek vini, "Eh, Zezi beni twa, eh, we, beni mwa, Zezi beni mwa." Non. Ena enn resers personel ki li fer li avek Bondie. E, bann la dir, Zezi la, enn bann dimoun petet li enn bon profet ki vinn de Die, enn bann dimoun dir kouma li priye par Baal, enn bann dimoun dir kouma la, li laverite, enn bann dimoun dir li koz manti. Li pez tousala, li pez le pour e le kont, li ena get, alepok, ti ena Labib, li pa ti konplet kouma nou gagn li la, me ti ena Labib alepok. E Bartime fer enn resers, parski si li pe dir fils de David, li kone ki David ete. Wi. Li kone ki David reprezante pou Bondie. Wi. Ok? Aster, mo sir ki boukou dimoun inn dir Bartime, parski alepok, ti ena boukou dimoun ki pe dir Zezi enn sinp profet, Zezi se enn zom ki elev li par limem, li pe vener lediab, sa li pe kapav sas bann demon, et cetera. Ti ena boukou bann rakontar lor Zezi. Bartime, li, li met Zezi la, la, li. Li tann koz Zezi, li pa konn li bien, li tann koz li. Apre, li met laparol de Die akote, li gete. Me sa zom la pe kritike la. Me mo trouv li an akor avek seki David mem pe rakonte mwa. Ou konpran? Bartime pa'nn zorey poubel. Li fer li toutlong so lavi, sa inn kout li, li reste dan kwin semin. Enn moman done, Bartime dir, "Mo pou arete zorey poubel. Pa vinn vomi dan mo zorey." Bann la pe dir, "Res trankil, Bartime, al raze dan mwa. Zezi, gagn mo pitie." Amen. Lerla ki Zezi tann li. Premie kou li kriye, Zezi pa tann li. Dimoun pe rod touf li, pe dir, "Res trankil." Li al raze, li kriy pli for, Labib dir, "Zezi, fils de David," savedir, "Mo kone ki to ete, mo konn to nivo, gagn pitie de mwa." Lerla Zezi apel li. Lerla, dan lapel, gete, Bartime, li pe kriye, "Zezi, gagn pitie de mwa." Akoz alafin, Bartime ena enn rezilta ki li pe atann la. Amen. Pou ariv sa rezilta la, ena, pa bliye sa manto familial la ou bizin tir li. Aster, tan ki nou pa pran konsians ki ena enn manto de bann zenerasion avan lor nou, li pa pou sorti. Nou servi Zezi, nou beni, nou sant for, nou priye, dimoun geri tou, li inportan. Me si nou pa pran konsians ki Timote pa dir kouma la, e, dan tou mo fami avan, personn zame inn resi ariv enn tel nivo dan lavi. Me kifer bann la bloke kouma? Ki'nn arive tou dimoun bloke dan mo fami kouma? Avan mo remarke, mo trouve tou bann dimoun dan mo fami bloke. Kifer sa koumsa? Bizin ena enn pwisans ki pe anpes sa, parski Labib dir mo bizin premie dan tout soz, me mo fami, tou dimoun dan mo fami, bann dernie de dernie. Ou konpran? Ena bann refleksion ki nou bizin aprann fer. Get ou fami kot ou sorti, get ou paran, apre get ou granparan. Gete ki anim lavi a bann dimoun la, gete ki petet ena bann fason fer ki ou pa ti kontan repet dan ou lavi, ki anim lavi a bann dimoun la. Si nou pa rezet sa, nou pa abandonn sa, sa vedir nou dakor avek li. Lesilans, li kont pou enn bi. Ou konpran? Tan ki Timote pa pran konsians ki ena 15 000 roupi dan so pos, li krev defin parey kouma enn manze ki pena nanye. 15 000 roupi dan mo pos sa. Me fot ki mo pa pran konsians ki mo ena larzan la, mo mor kouma enn mandian osi. Ou konpran? Zezi, li beni nou, Zezi, li liber nou, li donn nou enn gro ta don, enn gro ta proteksion. Me ena bann kiksoz ki nou bizin fer pou ki nou manifeste seki Zezi inn kit pou nou. Pa bliye, bi iltim Bartime, seki alafin, mo bizin rekouv lavi, mo bizin trouve. So bi, sa se so bi iltim ki li mete la. Pou ariv la, ena enn ta renonsman li bizin fer. Li renons a kamarad, li renons a bann disip Zezi mem ki pe rod anpes li koze la. Li renons a tou dimoun ki otour li, li pe get zis mwa Bartime ek mo Zezi. Pa vinn koz lot fami, mo papa ti koumsa. Non, mwa Bartime ek Zezi. Sa ki linn trouve, linn renons a bann lamitie. Linn renons a bann dimoun ki ti dan kwin li, bann dimoun ki depi li zanfan bann la. Li kotway sa bann mandian la. Li renons a bann la. Sa se sa, li renons a sa lonksion negatif ki pe anim so fami la. Sa vibrasion negatif ki anim so fami la. Li renons sa, li tir sa manto la, li zete pa konn. E pli zame ankor li retrap li ankor. Kouma li balans sa dan bwa la, li zet li dan bwa net. Amen. Li pa le sa lonksion la, li enn lonksion ki pou beni li dan lavi. Ok? Lerla, enn kiksoz inportan. Pa bliye, Bartime, mandian, aveg. Lamizer, lapovrete e li malad. Zezi dir li kouma la. Zezi trouve ki enn aveg pe vinn ver li, pe bwate, pe vinn ver li, pe tras-trase, pe vinn ver li. Zezi dir li kouma la, "Be mo garson, ki to le mo fer pou twa?" Pou nou, li paret inbesil. Parski dimoun la, li aveg, li pe vinn ver Zezi la. Li pe bizin gerizon. To pe konpran? Me Zezi kone ki Bartime ena de problem, li zot. Bartime, so labous ki bizin dir ki problem li anvi solisione ant sa. Bartime, mandian, aveg. De problem Labib prezant nou li ena. Li dan lamizer, lapovrete, li dan lavegleman. Lerla Bartime, li pou fer le bon swa. Samem souvan, nou bizin kone ki zafer nou pe demande. Parski si nou demann Bondie enn zafer, ale, get par exanp, hein. Ale, dan enn larivier, dizon ena enn lak lor enn montagn enpe lao, ena delo ladan la. Aster larivier la desann, li al dan vilaz. Aster si enn dimoun, li anpwazonn sa lak la lao, larivier la, so delo anba li pouri, zot dakor? Nou souvan ki nou pe fer, nou, nou pe lager avek larivier delo anba nou. Nou bizin solision problem la lao laba. Amen. Se pwazon la, e sa ki Bartime li fer. Bartime ti kapav dir, "Be donn mwa enn ta larzan, Zezi, sa kou mo nek tale la, mo pena kas. Donn mwa kas, Zezi, fer mwa vinn ris." Non. Bartime dir kouma la, mo anvi trouve, parski kan mo trouve, mo kapav travay, mo pou gagn la. Amen. Mo pa bizin fer dimoun, zour dimoun la donn mwa 10 roupi, mo manz zis de dipin frir, zour li donn mwa 25 roupi, mo manz sink dipin frir. Li pa pans koumsa, li pa pans kouma, li fer le bon swa. Amen. Mem dan lapriyer ek Bondie, li fer le bon swa. Souvan, samem ki nou manke, nou pe lager ek sa larivier ki anpwazone la, kan nou bizin al dan lasours lao laba la, pou al tir sa, petet zanimo mor ki tom dan sa larivier la. Amen. Souvan nou lager avek larivier la, tandis ki lak la ki nou bizin al gete. Me Bartime intelizan, enn om intelizan, Bartime la, li pa enn sinp zistwar. Bartime, sa zistwar Bartime la, li montre nou enn zom ki fer resers. Li enn mandian lor sime, li pe trene la. Li ena enn resers. Li kone David ki ete. Lerwa David ki reprezant ki Bondie ki li pe servi la. Li konn tou sa la. Lerla kan li tann koz Zezi, li dir, "E, be sa Zezi la, be li konform avek seki David pe dir, mo trouv li kouma le saint Fils de Dieu pou vini ki David ti pe anonse la, mwa." Pou li, li kone ki e Zezi. Lerla li sot dan problem zot. Me si andire si li ti nek, kouma li pe plengne, eta, res trankil, pa fer tapaz. Li nek, ale, ok, we, sorry, mo fer tapaz, zot sorry. Pase Zezi, ale Zezi. Me Bartime, sa mem ti gagn lagerizon. Souvan nou fel, pa bliye, ena enn ta letap la. Li bizin abandonn lamitie, abandonn bann relasion ki pe nwir li. Li bizin abandonn so manto. Li bizin leve, fer zefor. Tou sa la, enn bann letap ki bizin pase la. Lerla, apre ki li gagn lexosman a enn lapriyer ki li pou demande spesifikman, dan ka la, li anvi trouve li. Nou konpran zot? Ena enn ta letap, ena enn bann, gete, ena enn bann lapriyer ki nou fer, ena enn bann bi ki nou mete dan lavi, ki li fasil atenn. Mem, remarke, mem ena fwa nou pa priye, ena fwa Die beni nou mem, san nou priye, laport nek ouver. Sa ena fwa. Me ena enn bann bi ki ou poze, e mo anvi ariv la dan lavi. Mo anvi mo zanfan ariv la dan lavi. Si nou pa fer Bartime la, nou kwinse. Bartime, li fer enn resers avan. Bartime kone Zezi kisannla. Dimoun pe dir li, "E, Zezi la, enn profet de maler, ha, enn profet sa ki ete, sa kou li nek vini, li nek koriz tou dimoun, tou dimoun pe fer pa bon, li pe koriz larelizion, petet larelizion fer pa bon, tou sa la, enn move dimoun la." Kouma kamarad pe rakont li tou sa la. Bartime dan so leker, li kone ki Zezi ete. Amen. Sa ki inportan. Ariv enn moman done, ena bann nivo ki nou pe vize dan lavi, mwa ek ou ki la. Si nou pa pre pou sakrifie bann lamitie, ki mo ve dir lamitie? Tou lamitie ki anpes mwa ariv dan sa nivo la, si nou pa pre pou sakrifie sa, zame nou pou arive. Nou pou mor dan tou nivo, tou dimoun, nou pou dan ti nivo kouma la, me li pa bon lerla, zot pe konpran sa. Pou noumem, nou, zot kone gete. Si dizon, aktielman, get mwa Bartime. Si Bartime, li ti reste dan so lespri mandian, li ti reste ek so lavegleman, me selman so leker konverti a Kris, li pou sove al dan lesiel, li. Pa ki pou anpes li sove, me so lavi lor later pou enn lavi mine ziska ki li mont dan lesiel. Petet ziska avan li mor, li kras lor Bondie la, li modi Bondie la, li mor la. Vwala le danze ki vremem kan nou pa permet nou sorti dan bann problem ki nou ete aktielman, zot. Nou tou ki la ena bann bi, bann la, bann paran ki la ena bann bi pou zot zanfan, bann dimoun ki dan bann fwaye, bann koup, ena bann bi, bann dimoun ki ena bann biznes, bann travay, ena bann bi ki la. Sa bann bi la, zot, pou ariv la, fode nou enn Bartime. Si nou pa Bartime ladan, zame nou pa pou ariv la. Kouma sirkonstans kriye, kouma dimoun kriye, nou res trankil, nou mor dan nou problem. Enn kou la, dizon arive, nou resi parey tou dimoun, nou resi premie letap, enn kou la, ariv pou al ver Zezi, nou pe al avek nou manto lamizer, nou manto maladi lor nou, nou pa gagn solision la ankor. Sa enn kou la, si arive Zezi te dir kouma la, "E, fer Bartime vini, fer Timote vini," Timote reste dan kwin, Zezi vini sa pandan mo dife, nou pa rant la ankor. Ena boukou sakrifis a fer pou atenn sa gro bi ki ou fixe dan ou lavi la. Amen. Aster la, si arive ou pena okenn bi dan ou lavi, be la ou ena enn gro problem. Ou bizin priye pou ou. Parski enn anfan de Die, enn anfan ki ena bi la. Enn anfan de Die, enn anfan ki pans gran la. Mem si zordi, get mwa, mo ena bann rev ki mo per pou rakont dimoun, apre atansion dimoun dir mo fou. Mo ser zot tou ki la. Nou ena bann gran rev ki nou ena. Ena bann rev extraordiner ki nou ena, ki nou per pou rakont dimoun, twa, pou tansion dimoun la, li kaze kouma la. E ta twa pa ariv la, sa mem twa, pa ou la, nek porte, nek kwinse, vre. Nou ena bann bi ki la, Bartime, li ti ena enn bi, li res trankil. Personn pa ti kone si Bartime pa tann ki ler Zezi pase pou li geri. Kifer? Parski kan Zezi pase, bann la dir li res trankil. Si bann la ti kone so bi la, bann la ti dir, "A, be, ti pran kouraz, li pa gete." Me non, Bartime res trankil. Li kone, ena bann lexosman ki nou pe atann dan lavi bann la. Si nou al koz ek lamove personn, kwinse sa, pena ariv la zame. Parski dimoun la, li kapav ou meyer ami, deryer ou leker la pe devor ou selman. Ou pa pou fini konn dimoun dan leker. Vwala kifer Bartime, li gard so sekre pou li. Bartime dir, "E, mo bien la, anfin, mo tann Labib, mo konn David, mo konn sa fis de David ki Labib pe anonse la, mo konn li, a. Zour mo gagn sa boug la, li pou oblize geri mwa." Sa ti so bi. Me si ti rakont tou dimoun, tou mandian ki la, "E, to kone mo gagn enn bi, enn rev dan mo lavi, si mo zwenn Zezi, fis de David, mo pou geri." Si li ale kouma tou dimoun, bann la ti pou modi li. Kekfwa sa mem, kekfwa ti fini mor avan ki li rankontre Zezi Kris. Sa ena bann nivo benediksion ki nou pe atann dan nou lavi, fode nou pre a fer bann sakrifis ki swiv avek li. Bartime, enn om extra intelizan. Mem on dire nou pe get li enn ti mandian, mandian aveg, enn om extra intelizan. Tou bann zafer ki li fer la, kalkile la, li kone ki li pe fer la, li. Ler li leve, li zet sa manto la, enn reprezantasion. Si an vre, se enn sinp manto banal, li pou nek zete, Labib pa ti pou dir sa. Si Labib fer mansion Bartime balans sa manto la dan bwa, akoz sa manto la, li reprezant dan nou lavi pou nou tou seki bann zanset inn fer avan. Bann la, Labib dir kouma la, si ou zanset inn fer enn kiksoz, dizon, ale, 400 an de sela, katriem zenerasion lao, ou zanset inn fer enn kiksoz. Sa kiksoz la, so lefe li tini pandan kat zenerasion ki swiv apre. Korek la, hein? Aster si, dizon, premie anset inn fer enn kiksoz, li tini kat zenerasion. Parmi sa kat zenerasion la, enn dimoun refer parey, li retini, li reale. Sa nou pou trouve ki ena bann fami, depi koumanse zot dan lamizer, lapovrete, fini mem zot ankor dan lamizer, lapovrete zordi mem. Ena bann fami inn koumanse avek kanser, avek diabet. Tou zanfan ki vini, tou zenerasion ki vini, kanser, diabet. Ki arive? Sa manto la ankor lor bann dimoun la. Mem pe swiv Zezi, je suis chrétien, voilà ma croix, pa ki. Pa nou zet sa manto la. Me kan nou pa zet sa manto la, kan mwa mo pa pran konsians ki, e, tou dimoun otour mwa dan enn leta, tou mo fami avan mwa inn dan sa leta la, me mwa mo pe viz enn pli gro bi devan. Si Timote pa pran konsians sa, si Timote pa pran sa manto la, zete, mo mor kouma twa dimoun ki avan mwa la. Mem bann la pa'nn konn Zezi, zot mem mo konn Zezi, nou mor parey, me zis mwa, kan mo mor, mo al dan paradi, se tou diferans. Me mo lavi li mine, li pouri, li mine kouma enn dernie verminn ziska mo mor. Die pa anvi sa li. Bartime pa'nn anvi sa li, zot. Bartime gran zom, pa'nn anvi sa. Depi toultan, depi Labib li les nou konpran ki sa, seki li fer la depi lontan, li pans sa. Pe dir li res trankil, li araz plis ankor, Zezi, sak mwa dan dife. Dimoun pe lev kont li, li pli araze, li vinn pli violan ankor, li anvi Zezi vinn tir lor problem. Bartime kone ki anvi vini dan lavi. Souvan, samem ki mank nou, zot. Nou pena okenn direksion. Si mo leve gramatin, mo anvi et sa, mo pou sa zordi, demin mo leve, mo plan sanze. Si nou koumsa, be nou pa enn Bartime. Me si nou pa enn Bartime, bann la, nou pa pou sorti dan bann problem ki pe pez lor nou. Bartime, mandian, aveg. Mem lexosman mem, Die li sever pou exose. Parski ler Zezi ti kapav dir li kouma la, "E, Bartime, pardon. E, Bartime, to'nn fer enn bann akt de fwa, to'nn sakrifie bann kamarad negatif, to'nn tousala, Bartime, me vini, mo beni twa, tou zafer ki to le." Non, mem labenediksion, mem lexosman, sa lapriyer prinsipal Bartime la, li bizin swazir alafin. Swa Segner tir mwa dan lapovrete ki mo ete la, swa li lager avek ti larivier ki anpwazone la, swa li lager avek sa gro lak ki bann zanimo mor la. Li bizin swazir selman. Sans li bien swazir. Si ti a dir mwa la, Segner, be donn mwa larises, sem tou la. Be li ti pou ris li, li ti pou koumans dir, dimoun vol kas mwa dan enn zour, parski li pa trouve. Be Bartime dir mwa la, get sa. Kan mo lizie ouver, mo trouve, mo kapav travay, mo gagn tou kas ki mo anvi. Li pans kouma enn om extra intelizan. Sa zistwar Bartime la, se enn bann zistwar ki pou mwa, bann zom pli intelizan ki mo trouve dan Nouvo Testaman. Li kone ki li pe fer. Tou seki li fer la, kalkile. Pa li ki fer kouma dir, enn kout sans Zezi pase. Zezi sak mwa dan dife, non. Li kone ki li pe fer. Tou seki li fer la, li kone, li prevwar sa avan. Be aster bann la, nou ki la, ankor enn fwa mo dir zot, bi prinsipal ki fer Die inn apel nou isi. Bliye zafer Die inn apel mwa pou servi li la. Sa li vinn apre sa bann la. Sa larelizion ki ansegn nou sa. Die inn apel nou, bann la, vinn servi, kan to pe mor, to problem, to fwaye pe kraze, tou la. Vinn servi Bondie. Sa larelizion ki aprann nou sa avan. Me la nou pe swiv Kris, nou pa pe swiv relizion la. Nou pe swiv Kris. Die apel nou premie zafer pou nou enn kamarad avek li. Pou nou enn lamitie avek li. Lerla, tou sa la vinn apre sa. Le servis de Die, mari inportan. Loue, ador Die, mari inportan. Me selman pa bliye, ler Die kre let imin, Die pa ti mank lafeksion li, tansion, tansion nou pans sa. Die pa ti mank lafeksion, la li dir, "Eh, kre enn let imin pou loue mwa, loue mwa, mo gagn enpe plis bon." Die pa ti pans sa, li. Larelizion, li aprann nou pans kouma selman. Ma dir, we, Die pena rol, li mank lafeksion, li mank enpe soz. Mo kre zom kouma la pou li loue mwa, la mo kontigne mem. Pa sa Bondie nou pe servi. Die ti ena ase bann anz pou kontign loue li. Mem pa ti ena nou, pa ti ena nou la, louanz ti kontign fer dan lesiel li. Die bizin enn dimoun pou ki li koze. E li pa zis ki nou, nou koz ek li, li bizin enn dimoun ki kapav ekout li isi. Nou konpran? Be nou ki nou aprann nou, vinn plegn nou problem toultan avek Bondie. Be kan nou ekout nou. Parski li, li kre nou pou nou ekout li. Nou ne, li res ekout nou. Souvan kan nou fer konfizion ladan, ler ki souvan osi pou trouve ena boukou dimoun ki vinn dan gran minister, gran tou, et cetera, beni, priye dimoun, delivre, geri, tou bann gran soz. Me selman dan lavi, dan nou lavi noumem nou, nou kapav fer tou sa la, me nou ankor dan nou povrete, nou ankor aveg, nou ankor dan tou bann problem ki nou bann gran fami avan pa ti konn Zezi inn fer, nou ankor dan tou ziska zordi. Kifer? Li pa enn zafer lonksion la, li pa enn zafer kouma dir, Zezi inn apel mwa pou mo geri tou malad la, li pa zis sa la. Li enn koneksion, Bartime li, pandan ki li dan so mizer, li ti ena enn koneksion avek sa, li pa ti konn Bondie li, me li ti konn David, li ti konn Bondie David. Sa li ti kone. Li ti ena enn koneksion, li ti ena enn koneksion ant David ek Bondie David. Nou konpran zot? Sa koneksion la ki fer an sort ki tou inn pase, Zezi dan sa moman, dan sa ler ki Bartime la la, pase pou ki li ed pou li resevwar so gerizon. Me souvan, se enn problem ki ariv nou. Nou atak enn larivier kan nou bizin atak lak la. Parski problem, zot mem zot pou trouve. Si dan zot fami, inn toultan ena enn kalite problem, si sa pe swiv zot zordi, akoz zot, akoz mwa, nou pa ankor zet sa manto la. Manto la ankor vivan dan nou lavi, manto la ankor bon dan nou lavi. Nou kontan li. Mami ti dan enn leta, papi ti dan enn leta, mo bien ladan, mo signatir sa, mo yes sa. Me mwa apre, ale, Timote pe anvi vinn prezidan demin, si mo ankor dan mo yes lapovrete, mo yes soz, mo pou ariv prezidan enn zour, ki a Bondie pou fer sa la? Lediab mem, enn zafer inportan, pou lediab egzers enn sorsie, li reklam sakrifis ek sa sorsie la. Me nou ki sa Bondie nou servi, nek vini, nou tale, nou fer ninport kwa, Bondie beni nou la. Pa existe sa. Ena sakrifis. E bann sakrifis ki vre, mem get Bartime, so bi iltim trouve, sa sakrifis la, li fer an sort ki li perdi sa bann kamarad la avi. Zame Bartime pou revinn la, li. Okontrer, Labib montre nou Bartime kouma geri, al pres laparol de Die tou dimoun. Bann la pe akaz ek li tou, pe li res trankil, ki sa levanzil li pe prese la, li kontign prese mem, ti kapav mor, perdi lavi tou. Bartime zame inn retourn dan so povrete, dan so povrete ki li ti ete. Kifer? Li abandonn sa manto la, akoz li kone ki Zezi ete. Akoz li kone limem ki li ete, li kone ki li ete. Li fer tou sa la. Me souvan nou bizin kone ki nou ete, zot. Amen. Sirtou bann paran ki ena bann zanfan ki la, ou anvi zanfan briye dan lavi, pa nek fer koumsa. Pa nek vini andire, "We, be Segner, mo met mo lofrand 200 roupi, mo lofrand 300 roupi, enn mwa, Segner, mo beni la, be beni mwa, Segner." Pa mars koumsa, zot. Avan mo termine, enn temwagnaz dan Labib ki nou trouve. Pou nou gagn tou sa bi iltim ki nou mete la, demann boukou sakrifis sa. Listwar de David, nou trouve dan Kronik avek Rwa. Listwar de David montre nou, ler David kit tronn avek Salomon, le rwayom ti enn rwayom extra beni, beni, extra beni. Dan 1 Rwa, le sapit 3, li montre nou, ler Salomon pran rwayom la. Gete, ler David ankor la, li vie, David li priye Bondie, "Segner, dan tou mo bann garson ki mo ena, zis Salomon ki reste fidel ek mwa. Met Salomon lor tronn, Segner." Ok, Bondie beni li. Bondie met Salomon lor tronn. Kouma Salomon rant lor tronn, zot panse kouma tou pas fasil, Salomon li vinn enn lerwa beni? Non, Bondie demann li bann sakrifis extraordiner. Kouma Salomon rant lor tronn, tou dimoun kontan, Salomon rant lor tronn, tou dimoun danse kontan, lepep kontan, fer enn festin, Salomon kontan. Dan 1 Rwa, le sapit 2, nou trouve enn ti problem de nanye ditou, enn ti rebelion dan le rwayom. Salomon pe gagn kanz pou rezoud sa. Kifer? Kifer Salomon gagn kanz? Parski ant li ek Bondie pa ti ena okenn lalians. Dan le sapit 3, Salomon, Labib dir Salomon, li pran 1000 zanimo. Kifer 1000 zanimo alepok? Parski kan David donn Salomon le rwayom, le rwayom dan lakes preske pena nanye, pre pou pena manze pou dimoun manze. Ki Salomon, kouma li zer sa rwayom la, pa kone. Pourtan, li destine a et gran li, me pou et gran la, demann boukou sakrifis sa. Labib montre ki ler Salomon pe al fer sakrifis lor Gabaon, zis 1000 zanimo li kapav vinn amene. Kifer 1000? Le rwayom inn preske pena nanye. Salomon inn sakrifie 1000 zanimo dan so manze, so bouse manze. Li tire dan bouse manze di rwayom, li tire pou li sakrifie. Li al ofer sa Bondie, li dir, "Bondie, mo anvi konn twa." Lerla Bondie vinn dan rev e li dir, "Salomon, ki to le mo fer?" Lerla Bondie montre li a Salomon apre sa sakrifis la. Nou souvan ki nou napa nou, ena problem, vini paster met lame lor twa, to geri, to ale. Non. Ena enn nivo, li marse pou boukou ka, wi. Ena enn nivo benediksion ki pou atann pou ou zanfan, pou ou lavi, pou ou biznes. Si ou pa pre pou fer kouma Salomon sakrifie, ou pa pou fer kouma Bartime la, zame ou rant la. Salomon sakrifie bann ti, parski Labib montre ki David, kan li fer enn sakrifis a Die, toultan pran 100 000, 200 000 a monte li. La Salomon fer 10 000, li kapav gagn. Ki'nn arive? Li'nn piy tou rwayom la, li mal zer rwayom la. Lerla ki li vinn devan Bondie, "Segner, donn mwa sazes, mo pa pe konn fer pep la." Lerla ki Die get sa sakrifis li'nn fer la, parski li'nn priv dan bouse manze, li'nn priv so nana, li'nn priv li. Lerla Die get sa, Die dir, "Ki to le mo fer?" Li dir, "Gete Bondie, mo pa le larises mwa. Be, mo anvi lasazes." Paret enn bon lapriyer. Die pa'nn egzos sa bout ki dir, "Mo pa le larises la." Bondie, mo la gete, mo donn twa lasazes, wi, me to vinn extra ris. Amen. Die kont lapovrete, zot. Larelizion la aprann nou, si to mizer, oh, enn gran faver, oh, les misérables, les miséreux, ki pou rant dan le rwayom de Die. Nou bizin vey sa bien. Die kont lapovrete. Kifer? Parski Salomon dir li kouma la, "Be Segner, oh, be mwa, mo le lasazes, pa donn mwa larises, hein, me donn mwa lasazes." Die dir li apre, "Ok, mo egzos twa, to pou vinn zom pli saz ki later porte, me mo pou rann twa extra ris." Si li pe dir Salomon, "Mo pou rann twa extra ris," savedir, o moman la, Salomon ti enn mizerab la, li. Li piy rwayom la, tou dimoun pe lev kont li. Lerla, kan Salomon, li, li pre pou priv li de limem, li pre pou met so fierte akote, li vinn ver Bondie, li sakrifie. Lerla, Salomon vinn sa gran lerwa ki nou kone la. Bartime, ler li pre pou sakrifie tou so kamarad ki'nn ek li pandan tou enn lavi. Ler li pre pou sakrifie so fami, sa, seki ena dan fami ki kontrer a Zezi la, li zet tou dan bwa. Lerla Bartime trouve. Me souvan nou bann la, nou pe atann enn lexosman dan lavi. Nou pe atann gran zafer dan lavi. Ena enn gro sakrifis ki nou bizin fer. Souvan nou pa le fer li. Ale, si enn exanp, si enn dimoun anvi beni dan biznes. Enn dimoun ena enn biznes, li anvi beni dan biznes, selman so lofrann toultan 20 roupi, 30 roupi dan enn mwa. Ki sa bon, lediab mem, si se enn anfan di diab sa, lediab kout pie li. Lediab sever so bann sakrifis. Me kifer nou enn kou la, nou, mo anvi beni dan mo biznes, mwa, hein. Mo anvi, ale, enn exanp, mo biznes travay, mo gagn 10 000 roupi dan enn mwa. Mo biznes la, mo tir kapital, reste 5000 roupi. Mo finn tir tou mo 5000 roupi, mo lofrann 50 roupi dan enn mwa. Bondie beni mwa. Kouma, montre mwa si ou kone Bondie, kouma vinn prezantman li, parski mo anvi servi li osi. Me taler, mo gagn kiksoz. Me nou bizin vey lor la bann la. Souvan, nou tro mank sinserite dan seki nou fer. Sirtou kote larzan. Sirtou kote larzan. Pou Bartime, kiksoz ki li ti bizin plis sakrifie pou li, sete so bann kamarad avek so fami. Me pou nou, vey bien. Souvan nou trouv nou, sirtou nou dan enn kontex kreol ki nou ete, kote larzan nou get bien, eski nou sinser avek Die. Si ou pe atann, get Salomon, pou ki Die vinn dan rev Salomon. Salomon sakrifie nana, sa bann kabri, sa ki ete la la. Alepok, li ti ekivo apepre petet dan petet 15 milion roupi, parski ti enn bann zanimo de ras sa, ti koute. Salomon, si Salomon pa sakrifie nana, pa sakrifie sa la la, Salomon vinn gran lerwa, enn ti rebelion leve dan koz. Salomon pe bizin avoy serviter, e, dir li aret fer sa la, e, dir li, li pa pe kapav deal ek enn ti problem ki eklate dan rwayom. Li pil lakes la net. Pourtan David, enn rwa, ti enn rwa ki extra beni, enn ta kas. Salomon pran rwayom li, li pil li net. Tou dimoun pe lev kont li, bann la pe tret li kouma enn ti garson, enn ti kamarad. Wey, lerwa David, ki manier, wey, pena okenn respe pou li. Ler David, ler, sorry, ler Salomon sakrifie, fer enn sakrifis a Die, lerla Die desann dan so lavi. Amen. Souvan bann la, nou bizin sa ki nou pa arive. Lor la ki nou fer, Bartime, sans li pase lor la. Parski sinon la, mor mandian aveg, lavi mor mandian aveg la, bat sa, manz sa, ziska la, ziska lafin zame la. Sans ki Bartime li kone ki li bizin sakrifie a Die. Be nou sirtou bann la, bann paran ki pe atann zot zanfan vinn kikenn dan lavi, pa nek fer kouma zot, pa nek vini, wey, mo finn gagn revelasion, mo zanfan, mo anvi mo zanfan vinn premie minis, vinn soz. Pa mars koumsa sa. Ena enn sakrifis extraordiner ki pou desir ou leker ki vinn ek sa. Bartime sakrifie tou kamarad, tou, ale, zot inn desid pou res dan mandian. Mo kontan zot, ale, mwa, mo desid pou trouve mwa. Li sakrifie tou kamarad ki grandi ek li dan lapovrete, dan avegleman, li sakrifie tou. Li sakrifie seki mami inn ansegn mwa, seki papi inn ansegn mwa, ki pa bon la. Li sakrifie sa. Lerla ki li trouv solision. Me souvan nou anvi gard tou. Donn mwa tou mo lamizer, mo lapovrete, mo anvi vinn prezidan. Pa mars koumsa. Tout soz ki inportan dan nou lavi, li exiz enn gro sakrifis. Amen. Li kouma, ou anvi, si ou ena enn problem koup, ou anvi ki koup la, li repran lanvol. Ena enn sakrifis ki ou bizin fer. Ou zanfan pe grandi ninport kouma, ou anvi ou zanfan demin, so lavenir garanti dan lasosiete. Pa nek fer kouma nek priye, Segner, to'nn dir mo latet lor lake. Pa mars koumsa. Ena enn sakrifis ki vinn avek sa. Labib dir, lafwa san lezev pena okenn valer. Ev la, savedir, ena enn kiksoz ki mo bizin fer ek momem, mwa, petet ek mo larzan, mo sakrifis, ena enn kiksoz ki Timote ek li, li bizin fer. Pa nek zis, oh, j'ai la foi, je vais être béni. Oh, j'ai la foi. Pa mars koumsa. Lafwa, si pena enn zev ki akonpagn li, li pena okenn pwa. Bondie mem li get sa, li dir, non, li pena okenn pwa. Ledyab get sa, ledyab riye, li kontan. Lafwa san lezev, bat labous, pena okenn zev ki akonpagn sa, li pena okenn pwa. Zot pe konpran zot? Amen. Be Bartime, li kone ki li sakrifie li. Bartime, li ena lafwa. Li pa ti konn Bondie, li, me li konn David, li konn Bondie ki David servi la, li ti kone. Li pa ti kone si Bondie la kapav vinn so Bondie, li. Li pa ti konn Zezi, li, li ti konn David, li ti konn Bondie David. Li ti ena lafwa, me li ena lezev ki swiv. Amen. Salomon, li ena lafwa, mo anvi vinn enn, tou profesi inn dir kouma la, David, mo papa, inn dir kouma la, mo pou vinn enn gran lerwa, me la, mo'nn kraz rwayom, mo'nn pil lakes la net. Ki pe arive la? Salomon, li kone ki anvi vini. Li kone ki anvi vini. Li ena lafwa, ena enn zev ki li bizin fer. Amen. Tou dimoun, Labib dir nou, David, ler li donn Salomon tronn, li fer boukou bann gran sakrifis pou pler a Die. Die kontan li. Ler Salomon pran rwayom, rwayom kraz kraze. Lapriyer David la, li exose, li vinn lerwa, me li pa vinn enn gran lerwa. Ki fer? Fode Salomon, li kre enn lamitie avek Bondie, lerla. Amen. Me li vini kouma paster, poz lame, mo geri. Li pou arive enn lepok li, enn moman done, ena enn ot nivo benediksion. Paster poz lame lipie. Si ou pena enn koneksion, enn rapor, enn lamitie avek Bondie, sa pa arive, a. Se vre. Nou mor koumsa mem, nou pa dan lesiel. Gloire à Dieu, me nou lavi lor later, li mine, li pouri, sa koumsa nou tap laport tou dimoun pou gagn 1000 roupi, 2000 roupi pou nou kapav swagn nou zanfan. Eski sa enn lavi ki ou kontan, enn lavi kouma? Nou pa kontan, a zot. Die apel nou a de grann soz. Amen. Get la, Die, Zezi, so lamour pou Bartime, li anvi trouv Bartime dan so problem. Samem Zezi inn arete. Li ti gagn drwa kontigne marse, ale trankil, personn pa ti kapav dir nanye. Gerizon dan li, tou pou li, li Bondie, li, sa ti kapav pwint li di dwa. Zezi interese avek ki sot dan problem ki nou ete la. Me le problem, seki arive, nou, nou pa interese sot dan problem ki nou ete la. Parski si nou ti interese vre, nou ti pou fer bann sakrifis ki bizin, mem andire li kout nou gro, nou ti fer bann sakrifis ki bizin pou nou rant dan plas la. Me kifer nou pa res fer li? Kifer, malerezman, nou kouma Salomon, nou atann kan tou rwayom la inn kraze, pena nanye, inn pine, tou dimoun inn kont li, lerla ki nou pou al ver Die. Me kouma ariv la, la, atansion, ena mor ladan zot. Ena ler Salomon fer sakrifis lor Gabaon, pe al lor montagn, sa, ena mor dan semin la. Ena dimoun touy ou kouma ditou la. Ena problem fini touy ou, fini met ou dan stres tou la. Souvan, nou ariv dan bann extremite koumsa. Sa bann la lir sa zistwar ki apel sa asansion ki sort depi David al ver Salomon la, enn gro zafer sa bann la. Li enn gro zistwar, li montre kouma mem enn serviter de Die poz lame lor ou, priye pou ou. Si ou pena okenn, ou pa kontan Zezi la, ou pena nanye avek Zezi la, ou pa sort dan problem. Pourtan, serviter la ena lafwa, li priye avek zel, li anvi sort ou sort dan problem. Me si ou dan ou mem, ou pa mem ker, ou pena okenn lamitie, enn rapor avek Zezi Kris, ou pa sove. Ena bann problem pou sape ou, me ena bann gro problem. Petet ou pe atann ou zanfan vinn enn gran dimoun dan lavi, ou pe atann ou fami repran lapant, ou pe atann finans, ou pe atann lagerizon, ena bann gro, mo sir sa ki nou ki la, ena bann gro bi ki nou fixe dan lavi. Pa nek ariv koumsa. Paster vinn poz lame kouma li anvi, tape kouma li anvi, nou pa sorti. Fode ki nou fer sakrifis. Bartime ki li fer pou sort dan problem? Sakrifis. Li ti kone ki li ete. Li ena lafwa dan ki li ete. Li ena lafwa dan Zezi. Bravo. Me pou ariv dan sa nivo trouv kler la, sakrifis. E la, li rant la. Nou, Segner, mo ena lafwa, mwa. Mo ena lafwa, mwa, Segner. Tir mwa. Pa kouma, ni enn sakrifis pena deryer. Timote pe anvi gagn travay ki pou raport li enpe plis. Timote so lofrann dan enn mwa, 200 roupi. Apre Timote, ale, kit sa 200 roupi, Timote mete la. La, si pou gagn pou, mo met 200 roupi dan lakes la. Ki bann la pou fer ek sa la, Segner? Bann la pou vol sa la. Bann serviter pou servi mwa nanye ditou la. Yo, Segner, mo met 200 laba la. Beni mwa, Segner, mo met 200, Segner. Lipokrizi. Souvan nou ariv ek sa lipokrizi la. Labib dir enn zafer, kan ou done, ou pe met dan lakes la. Larzan la pa pou ou. Mem Timote vinn, mem si nou responsab vinn dir la, e, mo pran trwa kas la, mo aste ice cream, mo manze. Nou sipoze res trankil, nou. Larzan la pa pou nou sa. Me nou ki arive, nou mete, Segner, je t'ai donné, je t'ai donné, done la. Apre, nou al lakaz, larzan la ankor dan mo leker. E ki bann la fer kaka, mo kas ki mo met dan, mo kas dan lakes, sa ki bann la fer ek sa. Me si ou koumans pa atann ou beni zame dan lavi, kamarad. Ou pa pou beni zame dan lavi. Kan nou pe sakrifie, fode enn vre sakrifis. Kan nou pe sakrifie, fode kan pe done la, pe donn net. Li kouma Bartime. Bartime, li donn, li sakrifie kamarad, li sakrifie so movez mantalite de fami. Kan, si li sakrifie manter, manter la, pena geri la. Aster nou get meyer fason pou ki enn kretien kapav beni dan legliz, zot kone kouma? Ala. Souvan nou fel lor la selman. Souvan nou fel la, de tou leker ou, eski ou donn sinserman ou? Labib dir nou sipoze donn enn minimem, minimem 10% de nou net cash, par exanp, Leternel, si on dire enn exanp, enn dimoun gagn 10 000 roupi dan enn mwa, so kapital, 5 000 roupi. Li pa kapav tir dan kapital, li met dan lofrann. Li pa mars kouma la. Li repran so kapital, 5 000 roupi, reste 5 000 roupi la. Sa dimoun la sipoze met enn minimem 500 roupi dan lofrann par mwa. Me eski nou sinser? Sa ki nou bizin gete. Nou, nou gagn kas, nou gagn montan, ale, dizon, nou travay ki raport nou 100 000 roupi, ler tou depans de 50 000 roupi, mo lofrann 500 roupi. Mo anvi Die beni mwa, kouma mo se la? Nou Bondie pa mars koumsa. Si ou pa pre pou fer sakrifis pou Bondie, Die pa pou fer sakrifis zame pou li. Pa mars koumsa. Sa larelizion ki la pa nou, nou fer seki nou anvi, tou tam tam nou anvi, Die oblize beni nou. Sa larelizion la. Me Zezi tou sever, pa sever sa. Si ou pa fer ou sakrifis sinserman, si nou pa sinser dan zis sa, premie zafer ki nou fer la, si nou pa sinser avek nou lofrann, nou pa sinser bann la, ena benediksion ki zame nou gagn dan lavi. Salomon, pou ki li kapav vinn om pli saz e om pli ris alepok, li sakrifie bann zanimo ki ti vo 15 milion roupi. Die pa pe demann nou donn 15 milion roupi li. Me sa ki pe montre nou, alepok, Salomon ti ena 15 milion roupi, li sakrifie 15 milion roupi. Si ou pou kapav sakrifie 500 roupi, dan ou leker li bon, sakrifie 500 roupi bann la. Si nou pa sakrifie pou Bondie, zame Die pou vinn sakrifie pou nou. Li pa mars kouma sa. Larelizion ki aprann nou sa. Pa bliye, e, bon, nou koz enpe plis ki ti dir tou, me pa bliye sirtou kouma mo aprann dan mo lame la, zot lofrann. Lofrann ena enn pwisans deryer ki souvan nou mepriz sa. Zot kone ki pwisans lofrann ena? Dizon Timote ena enn travay, Timote travay MCB. Aster Timote, kan li pe gagn so lapey, li pe met so lofrann sinser. Zot kone ki mo fer la, mo fer enn alians avek Bondie pou travay la. Personn pa kapav bouz mwa dan travay la. Kifer? Die kone Timote dan sa travay la, travay la pe raport li larzan, li pe pran dan sa travay la pou li met dan sa lakes la. Die pou permet mo perdi sa travay la? Die pou permet mo perdi mo biznes? Non. Me si Timote, we, be mo gagn, be mo met tou mo lofrand dan enn mwa, 20 roupi, e mo gagn pou kritik serviter de Die, mo gagn pou kritik akote mal servi, pa gete, mo anvi Bondie beni mo travay. Dimoun tir mwa kouma nanye ditou dan travay la. Bannla, si mo anvi beni, premie zafer, ou sinser ek sa. Amen. Sinser, ou leker fini dir ou, ou ena lape tan lontan, ti tan depans, reste tan, ou sipoze met minimum 10 poursan, li tan ki reste la. Si ou pa pe kapav fer li, me pa atann kouma demin ou trouv nou frer David pe fer li, li pe beni dan lavi, nou gagn pou zalou li, pou lev kont li. Bondie frap nou kouma nanye ditou, mem rebel dan ka kouma. Sinser dan nou larzan ek Bondie avan. Amen. Premie zafer, sa, Die kone kifer li permet ena pas lofrand dan legliz. Premie zafer ki kapav beni enn dimoun, pli fasil beni enn dimoun, ale la dan mo lame la. Me souvan nou fini fer li lor la. Met 200 roupi, 200 roupi dan mwa, mwa, mo kopi fo pou. Ki manier fer mo kas sa, mwa, 200 roupi, mo gagn pou lev kont tou dimoun. Apre mo le Bondie vinn beni mwa, mo gagn promosion dan travay, Segner, ed mwa, j'ai la foi. Pa mwa, se mwa. Me pa bliye zot. Si nou anvi reisi dan lavi, ena bann sakrifis ki Bondie exiz nou. Amen. Si ou pa pre pou sakrifie seki Bondie pou exiz de ou, me ou pa pre pou gagn benediksion ki Bondie pou donn ou la. Si Timote pa pre pou sakrifie seki Bondie pe exize de mwa pou mo ariv dan plas la, savedir mo pa ankor pre pou rant dan plas la. Salomon, ler dimoun pe koumans pe rod touy li, lerla ki li al sakrifie ek Bondie, li dir Bondie, ala nou fer enn lamitie ansam. Ena dernie ler, lerla ki li vinn, li gagn enn lamitie e li vinn enn lerwa pli pwisan ki existe lor later. Amen. E osi parey zot, ena bann plas ki nou pe vize dan lavi. Sirtou bann paran la ki ena zanfan, bann dimoun ki travay, bann dimoun ki ena biznes. Ena enn bi ki nou fixe dan nou leker. Pa nek arive kouma la, wey, lonksion di frer Jean-Claude, lonksion de Die. Pa ariv kouma. Ena bann gro sakrifis ki kan ou pou donn sa, ou leker oblize desire. Tou sakrifis, li amenn enn soufrans. Otomatik sa. Si Andre ou tou pe kapav fer enn sakrifis, me ou leker alez, pa enn sakrifis sa. Tou sakrifis ki ou fer a Die, ki ou anvi Die azir, fode li amenn enn desirman dan ou. Amen. Segner, mo pe donn twa sa lamitie la, mo pe donn twa sa larzan la, Segner. Mo pa ti pou donn personn an deor twa, Segner, me non, mo donn okenn personn sa. Mo leker pe desire, Segner, me mo dispoze pou donn twa li tou tousel. Enn sakrifis. Tan ki nou pe kapav donn alez, wey, Segner, me ala trape, tan ki nou kapav donn alez, li pa ve dir enn sakrifis. Kot pena sakrifis, pena lexosman, sa gran kri ki ou pe demande la. Bartime, alepok, li pena nanye li. Die inn exize sakrifie kamarad, e sakrifie manto familial ki ti lor li la, me nou ki nou ena nou. Se nou, seki nou ena, Die pou exiz nou ladan, bann la. Kiksoz ki nou ena pli ser la, Die pou exiz nou ladan. Amen. Ena dimoun krape, sirtou larzan, ki nou koz larzan, parski se pli gro problem bann kreol. Nou pa kontan done. Kouma koz kas? Mo ti prese dan enn plas, ki mo dir, nou bizin al met lofrand dan legliz. Mo trouv enn vwal nwar, nek desann lor twa dimoun la, pey sa kouver twa dimoun la. Leker fini vinn dir, pa koz mo kas, pa koz mo larzan. Me apre, nou anvi Bondie beni nou. Segner, mo ena enn biznes, mo anvi gagn 1 milion roupi dan enn mwa. Mo anvi gagn mwa, Segner. To nek rant la, to nek rant dan milion pou mwa. Lor sa, selman 15 roupi dan enn mwa. To pa sinser avek to Bondie la. Kiksoz pli sinp, mem pli sinp ki ena, ou pa sinser ladan. Apre, nou anvi, Segner, beni mo travay, beni. Madam, mo pa kone si zot Bondie travay koumsa, e zot, silvouple, nek donn mwa koordone, mo osi mo va priye, madam. Kouma mo osi mo va tale, mo gagn kiksoz. Me mwa, mo kone ki dan lavi, kiksoz pa gagn koumsa. Ou konpran zot? Tout soz ki nou atann, li demann enn gro sakrifis. Pou Bartime sakrifie kamarad ki nek li depi li zanfan ziska li enn gran zom, ou krwar fasil la? Pou Bartime pran so manto familial, manto lapovrete, lamaladi, ki Time, so papa ti met lor li, ki papa Time ti met lor Time, ki granper, tel granper ti met lor tel granper. Pou Bartime pran ali zete, ou krwar fasil sa? Pa fasil la, li demann, ena leker desire ladan. Abandonn tou seki lemal, tou seki paret bon, me ki kontrer a Labib, ki mo bann paran, mo bann granparan tou inn ansegn mwa, ou krwar li fer koumsa? Bartime, li sakrifie ou kamarad. Li sakrifie tou seki inn aprann dan ou fami ki kontrer avek seki Labib pe montre. Bartime, li leve, li trase, li pe rode kot Zezi ete. Mem li pe fer vilin devan dimoun, li pe bwat bwate, li pa pe trouve, li pe ale. Bartime, li sakrifie li. Amen. Pou ki lerla, alafin, li trouve. Amen. Me mo pa kone kisa Bondie inn aprann, kouma inn aprann. Mo vini, mo fer mo 400 kou, seki mo anvi. Mo leker pouri. Apre, Segner, donn mwa enn gro travay. Donn mwa, mo le bann zanfan ki beni, Segner. Kouma marse, si li marse pou zot, mo kontan. Me montre mwa sa Bondie la, zot. Parski mwa, mo konn enn Die sever, enn Die ki strik dan bann lalwa ki li mete. Amen. Ou konpran zot? Amen. Me nou tou ki la bann la. Ankor enn fwa, mo dir li. Nou ena bann bi dan nou lavi. Ena bann bi ki nou fixe dan lavi ki nou anvi ariv la. Si nou pa pre pou fer bann sakrifis ki bizin, si nou pa pre pou priv nou, si nou pa pre pou priv nou, ale, nou dir kouma, si nou pa pre pou priv nou pou Die, Die zame li pou priv li pou li, pou li donn nou. Sa larelizion ki aprann nou ankor sa. Labib li pa mars kouma zot. Avek Zezi, tou zafer, li demann enn pri. Aster, gete, si nou pa anvi pey pri la, korek, nou pa pou mor nou. Zezi pa pou ay nou li, me nou mor dan lamizer ziska lafin letan, dan nou povrete, dan nou nanye ditou. Zot, nou bann zanfan ne ninport kouma, nou bann zanfan tom isi, lev laba, pil isi, nou pa resi beni dan nou lavi, dan nou travay, tou dimoun lev kont nou. Bondie ena ziska nou mor, nou ki desid sa. Me si nou plin ek lavi pouri la, si nou plin avek tou bann sa manto ki mo granparan met lor mwa, si mo plin kra, mo bizin tir li. Sakrifis. Pou Bartime resi leve al ver Zezi, sakrifis. Pou Salomon vinn le gran rwa Salomon, sakrifis. Pourtan David inn priy pou li, inn fer tou kalite seremoni. O Bondie, to mo gran Bondie. Nou toultan nou bann kamarad, nou, Segner, fer mo garson Salomon vinn enn gran lerwa, do. Fer li asiz lor mo tronn, do, Segner. Die permet Salomon asiz lor tronn. Salomon pilakes kouma nanye ditou, li pa konn zere. E li ti enn zenes, Labib montre nou tou ki li ekout konsey ninport kisannla, bann ti zenes kouma li vini. E Salomon, twa, to bizin met enpe milion dan tel proze, proze pouri, li pran, li done, li mete. Lakes fini, bizin al livre 1000 ti kabri, 1000 ti pakete, ek Bondie deryer la, li sot dan problem. Sakrifis ankor. Pou ki nou sot dan sa leta ki nou ete, leta peser ki nou ete la, inn demann sakrifis Zezi Kris ankor. Pa nek fer kouma zot. Bondie limem li kone, si mo anvi sov le frer Sylvain, mo anvi sov Timote, mo anvi sov nou tou ki la, ena enn sakrifis ki pou desir mo leker ki oblize fer. Me kisannla inn ansegn nou, nou tale, nou pa fer nanye, nou pou gagn tou soz dan lavi. Mo pa kone kot nou aprann li, me ankor enn fwa, si ou konn Bondie kouma ou, montre mwa li, silvouple. Me li pa koumsa, tou soz li demann enn gro sakrifis. Pou nou sape dan kot nou ti ete mem, il fale Zezi sakrifie li. Pou Salomon, li gagn, li resi vinn enn lerwa desan, dimoun respekte li. Sakrifis. Pou Bartime resi leve vinn enn dimoun, li kapav travay, li kapav koumans, li kapav rod enn madam, li fond enn fwaye, et cetera. Sakrifis ankor. Pou lapot Pol kapav vinn enn apot an pwisans, li gagn bann revelasion extraordiner. Li sakrifie ran ki li ti ena avek soz, avek Rom. Li sakrifie sa gran zom, sa gran loner. Kouma tou Pol vini la, ou, zot ki la, ou reste la, ou mor la. Enn gran dimoun sa, lepok kan li ti ankor avek bann Romin, avek bann sakrifikater, et cetera, bann dimoun ki ti kont Zezi. Kan Pol pase, ou res dan semin, ou dan sans mor la, ou enn dimoun respektab, li sakrifie sa pou li kapav servi Zezi Kris. Pa sa ankor, ena bann revelasion ki montre nou apre, Pol li bizin sakrifie, ena bann dimoun ki ti pe marse, li bizin dekonekte bann dimoun la. E la, li gagn enn bann kalite revelasion ki pe servi nou zordi. Tou soz demann enn gro sakrifis, zot. Tou soz ki bon, ki nou anvi dire dan nou lavi, li demann enn gro sakrifis. Si nou pa pre pou fer sakrifis la, nou pa ankor pre pou sot dan nou problem. Nou kontign trenn nou problem, nou ale mem, zot. E kisannla anvi kontign trenn problem la? Kisannla anvi sap dan problem ki la? Sakrifis bann la. Bann ti avek pa, bann ti avek kom mwa la. Non, bann la. Sakrifis. Anvi reisi dan lavi? Sakrifis. Anvi zanfan demin, so plas fini garanti dan gouvernman, gagn gran plas dan gouvernman? Posib sa. Die apel nou, tou bann zanfan ki la, noumem pou et latet. Sakrifis ankor. Pa nek fer koumsa, zot. Pa nek, we, paster, mo gagn rev la, mo anvi vinn tan dimoun dan lavi, mo anvi vinn, mo anvi demin mo zanfan vinn soz, vinn premie minis. Priye pou sa, me mo zanfan, paster. Pa kouma. Sakrifis twa. Sakrifis twa. E kan zanfan la vinn enn laz konpran, sakrifis li, lerla li rant la. Pa mars koumsa, nek vini poz lame, nou ale, nou rantre, nou beni. Pa mars koumsa. Problem familial, pou resi rezoud sa, sakrifis a Die ankor. Lapriyer, lafwa, si pena enn zev ki akonpagn li, li pena okenn valer. Priye pou kantite ou anvi, zanfan la zame pou sanze. Priye kantite ou anvi, biznes la zame pou dekole. Si pena enn sakrifis ki swiv a lapriyer ki ou pe fer la. Aster sakrifis la, ou ek Bondie ki pou konn sa. Si ou pe bizin enn benediksion finansier, ou sakrifis bizin finansier. Se mwa mo kone, me aster pou tou bann lot ka ki ou ena, sa se ou ek Bondie ki pou konn sa, sa se ou ek bann responsab lao ou ki pou kapav dir ou ki ou bizin fer. Me tou soz, sakrifis. Ou anvi tini dan ou travay, sakrifis ankor. Ou anvi gagn promosion dan travay, sakrifis ankor. Pa nek ariv kouma. Segner, donn mwa, Segner, mo anvi beni dan lavi, beni mwa. Akoz mo to zanfan, to oblize beni mwa. Mo pa kone ki Bondie ou servi la. Mwa, mo kone mo servi enn Bondie ki onorab, li respektie, zame li pou soumet enn zanfan kaprisie. Pou rant dan laplas sa, sakrifis ankor. Me nou pa kontan tann zot. Get la, get kouma nou figir fini kraz, kraze la. Samem tou fer nou pran konsians boukou zafer. Get kouma nou figir. La, si ti koz, Lesegner pou beni twa, to beni sur tout later la, tou dimoun kontan riye la. Ler koz sakrifis, personn pa kontan. Ler koz sur la sanktifikasion, sakrifis avek done, nou mantalite Rodrige, nou pa kontan tann bann mo la. Nou pa bien. Koz, dir mwa, mo ena mo kas sa, sakrifie pou Bondie, mo pa kontan tann sa. To konpran? Si nou ankor dan enn mantalite kouma bann la, kouma nou pou poz mikro pou priye la, nou repanti devan Die, dir Die, mo anvi vinn fer bann bon sakrifis pou twa pou mo reisi. Amen. Sinon, zame nou pou sorti zot. Tout soz demann enn gro sakrifis. Me ena enn bann bi iltim ki ou'nn fixe, enn bann gro rev ki ou'nn fixe. Ou anvi vinn enn miltimilioner. Die pa defann sa. Ou anvi ena ase. Pou mwa, kone mwa, ou anvi ou zanfan reisi dan bann pozision extraordiner. Ou anvi gagn bann promosion pou ariv a bann nivo la. Sakrifis. To lofrann 20 roupi, 5 roupi, to anvi beni. Mo pa kone ki sa Die nou servi la, mwa, nou grandi dan enn movez manier ki sa, lofrann 5 roupi, 25 roupi pou sanse la vinn milioner la. Nou aprann la, dan lot la, laba, kouma ti laba. Ki ti dir, kouma pas la, kouma pou pas la, pou pas la pies dan dimans, seki ou ena mete. Si ou anvi mete, si ou anvi met 50 sou, si se, bon, mete. Nou vinn dan legliz Zezi Kris ek sa mantalite la. Apre, mo anvi gagn promosion dan mo lavi, mo lofrann 25 roupi. Bon, Die pa manz kouma. Nou anvi tou pa ki nou anvi monte dan lavi, ena enn sakrifis ki swiv sa. Si ou pa fer sakrifis la, ou pa pou ariv dan nivo la zame. Souvan nou pa kontan, kan mo sakrifis la, nou pa kontan. Se mwa ler dimoun pou fer nouvel pa la, vide. Vide frer, vide ser, la nou bien. Me si nou dan ka kouma la, Bartime la, kan li koumans vid dan zorey, Bartime la, kaze la, mwa, Zezi, sov mwa. Pa vinn vid, pa vinn vid dan zorey, bann koze ninport. Les li, li konekte ek Zezi. Li al ver Zezi. Sa ki Bartime nou le. Bann la, relir sa zistwar Bartime la. Li enn zistwar pwisan, li enn om extra intelizan. Li enn ti mandian ti lor bor lari, Zezi geri li. Enn zistwar extra pwisan. Enn om extra intelizan. Pe vinn vid dan zorey, non, li finn kone mo zorey pa pou bel, li ferm zorey la. Li le koz ek so Zezi. Personn pa vinn dir li nanye ki pou fer la, li pou koz ek so Zezi la, li. Sa Bartime. Bartime fini kone, mo pe al ver le gran Segner de Segner la, le Fils de David, mo manto pouri, mo manto malang, petet inn arive mo pipi, tou gagn inpe sa, mo pou al ver ek li la. Bartime pran so malpropte, li zete, li al ver Zezi. Souvan nou ankor trenn nou malpropte. Kot nou ale nou, nou balo malpropte, nou ale nou deryer. Zezi, sa, mo donn Zezi. Nou balo malpropte, nou. Si Bartime ti koumans, zame li ti pou sove bann la. Tout soz, li exige enn sakrifis. Sinon, le problem, se ki konbien dimoun parmi nou ki vre met sa parol la an pratik? Mwa mem ki pe prese la, konbien garanti zot kapav ena ki mo met sa an pratik la? Me selman apre, ler mo dan problem, mwa, mo pou plenn ek tou dimoun, mwa, mo pa fer nouvel ek tou dimoun. Ou le Bondie vinn enn boug kouma lerla? Non. Timote anvi reisi, la pena frer Jean-Claude, papi, mami, vinn poz lame la. Sakrifis limem li. Lerwa David priye pou Salomon, li vinn lerwa, li kraz rwayom la. Fode Salomon fer sakrifis. Lerla li rantre lerla. Zot konpran zot? Pena papi, mami, pena per spiritiel, mer spiritiel la. Ena bann benediksion. Oblize nou sakrifis. La nou rant dan bann plas sa, zot. Korek bann la? Amen. E pa bliye, si Bondie pe dir nou tousala, parski li dezir nou arive la. Amen. Pa bliye, premie rezon ki fer Bondie inn kre nou, pa pou vinn servi li, pa pou vinn, oh, Die pa bizin lafeksion li. Die pa bizin enn ti boug an mank lafeksion, gro labarb blan, li ariv lafeksion dan ou, e nou kre nou de trwa et imin la pou loue mwa. Sa larelizion ki ena pa nou, a. Die pa an mank lafeksion li. Die inn kre nou pou nou et so kamarad. Sa enn premie zafer. E la, antan ki mo enn kamarad avek Bondie, e be mo trouve to pe, to azir enn fason, mo pou met sa an pratik mo osi. Ler pou mo koumans servi Bondie, baze lor lamitie ki mo ena avek li. Amen. E si mo servi Bondie, baze lor leservis, pena lamitie. Mo kapav priye dimoun geri, mo resisite tou ala, mo kapav fer tousala. Ler mo, selman mo pa gagn mo par dan rwayom desie. Si arive, si mo sove, ler mo ariv lao dan lerwayom, ler bann la pe dir, Timote, oh, bann la osi pe dir mwa, to kone, to pa enn gran dimoun, to pa enn gran isi laba, la. Me ki'nn arive to dernie mizerab kouma? Leker, mo leker desire pandan leternite la, non? Non. Sakrifis depi la. pou nou kapav reisi dan lavi. Amen. Pa bliye, dernie zafer, Zezi donn enn ilistrasion ant soz, Lazar pov, si mo pa tronpe, avek le ris. Toulede mor, le ris, ek so, pa larises ki fer li al dan lanfer, so move leker pouri, ki fer li al dan lanfer, ler le pov, li, li al dan leparadi. Ou kone kouma bann-la apel le ris ek le pov? Bann-la gard mem tit. Si ou enn mizerab lor later, kan ou mor, ou gard sa tit la. Al lir Labib. Bann-la, kouma la, le ris dan tourman ki ete, oh, Lazar le pov, le pov, li dir Lazar, li ena enn tit ki swiv nou avi. Mem nou mor dan lot vi, si nou pa fer atansion, ena enn tit ki reste swiv nou. Tansion la, ou pe monte Timote le mizerab, tel soz, nou Sir Terez lapovrete, tansion zot. Nou lir Labib bien, ena enn tit ki mem apre lamor, sa res swiv nou. Tansion, tansion ki nou mal mor, e apre demin nou trenn enn tit pandan leternite, ki vinn enn tit lor nou. Nou get sa bien. Me Die, li anvi nou beni dan lavi zot. Amen. Pa bliye zot sakrifis. Sa zafer pli inportan ki nou bizin fer. Me mo pas o frer Sylvain pou nou kapav kontigne. Me nou reste beni, pa nou kraz kraze. Ok, ma figir, mi, ma kout pwin kouma la. Ferme, ramase. Non, laparol de Die la pou edifie nou bann-la. Amen. Amen. Acclame le Seigneur. Alors ce matin, le Seigneur veut nous parler. C'est pour l'amitié qui peut faire la différence avec Jésus. Alors voilà, nou pou apel lakoral pou sant enn san pou nou. Alelouya. Parski nou pa pou fer enn predikasion dan lapredikasion. Parski pena pa al explik ankor la. Amen. Pa vre, frère, pena pa al explik ankor la. Alelouya. Merci Seigneur. Alelouya. Ce matin, les nou sant pou sa Bondie la. E nou sant pou sa Bondie la afin ki nou leker, nou vreman aksepte se parol ki nou finn resevwar. Au nom de Jésus. Eski nou aksepte laparol ki nou resevwar se matin, pep de Die? Ouswa kan laparol pe prese, nou pe met non, sa pou ser Terez sa, sa pou ser Marjorie sa, sa pou Martine sa. Eski nou dan sa latitid leker la se matin? Ouswa nou pran parol ki Bondie inn koz avek nou personelman? Eski zot sir, legliz? Si nou dir ki vremem nou finn konpran laparol, nou pou trouv dan lefitir. Nou pou trouv bann sign dan lefitir. Me vremem nou dir Bondie mersi pou nou resevwar. Alelouya. Mersi Segner.